KC Lian YouTube channel panin nang muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 23 ni in ah Zogam sung hot news, ZRA te in ah PDA te i sakhanpi kiphualsatnate pen va sim uh in ah, vanlena honpi khat ngah kha uh in, a si a liam ZRA te lam panin ah om lo cih thuthang pen hong kitheikhia hi. Tua tawh kisai in ah tawmkhat gen ni lam aw. Tua i gen ma deuh in ah pen a paisa March kha 21 ni in ah CB sung pan mawmaw a galvai a zat ding sum le pai donna social media tungtawn in a neihna sung panin ah CNDF Falam Thautawi sung panin ah a makai khat in ah hih Tedim myo lak dinga kipanin ah Falam kido kikapna mite Falam dalna, Falam myo dalna tawh kisai kha guk bang zong hoih takin ah, nasia takin ah kinang zo bek tham lo in ah Tedim myo pen a manlang thei penpen in ah kap dingin ah zong, bangci dei ah nasepna maw, thauvui thautangte a kitopsan laitak ahihnate zong hong genkhia ahi hi. Tua hi in ah tu laitakin ah Tedim myo manlang takin ah lak zawh nading a kihanciam mahmah laitak zong ahi hi. Tua hun sung mah in ah zong Falam pen kipawlpih tuamtuamte tawh zong kha guk bang zong kidal zo ta ahihnate zong hong genkhia in ah, hih CB te pen SRA ci in ah hih PDF kipawlkhawm tuamtuam Sagaing sung teng tawh kipawlna tampi tak kigawmkhawm in ah SRA, Spring Revolution Army cih tawh amau pen a CB te zong tua mun ah hong kihel hi. Tuate tawh zong pen Falam myo kido kikapna SAC te in ah lak kik nadingin ah hong neihnate pen kidal khawm in ah, tua bek tham lo mailam ah hong tung lai ding hunte ah zong nasepna kizomto suak lai ding ahihnate zong hong gen in ah, tuni tan ciang nasepnate pen kigualzo mahmah ahihnate zong hong genkhia hi. Tu laitak revolution nasepna omna tawh kizui in ah pen kido kikapnate zong hong nasia to mahmah in ah, ahi zong hih nasepnate sungah hi leh pen mipite i panpihna, mipite i huhna lo tawh pen bangmah a kitung zo lo ahih manin ah, hih revolution nasepna sungah mipite in ah kithutuak kit takin ah lunghiang lo takin ah nong huh nong panpih ding te uh zong kong zawn uh hi ci-in ah zong hong pulak khia hi. Tu laitakin ah CB te in ah amau i ukna huam, galkapte om nawn lohna Chin State pen a tamzaw hi in ah, tua sungah zong a ki-ukzia tawh kisai zong tampi tak zong gelna a kinei hi in ah, tu in ah Tedim hong kila zo lai hi leh pen Chin State sungah ei le ei ki-ukna nasepnate pen tangzai zaw in ah, a kikhel ki-ukna system khat pen kinei zo ding ahihnate zong hong genkhia hi. PDF Zoland te pen tu laitakin ah amau i muitup ahih leh pen Tedim lak ding ahipi pen hi. Tua hi in ah hih a lak ding tawh kisai un ah pen thauvui thautang bel ahi ciang khat zong bel nei khin sam hi tuak hi. Ahi zongin ah a mimal ngiat mahmah a kipanin ah vaihawm ding thu le la a kipan mite nasep ding tuamtuamte zong vaipi khat om lai, kigingsa in ah a hun tak ciangin ah buai loh dingin ah pen amau a kitopsan laitak zong hi in ah, tua bek lo in ah mimal kitangsapna hangin ah zong pen tu laitak mimal a kaihkhop laitak zong ahi hi. Hih mimal kaihkhopna pen hong man khin leh dena CNDF makaite lam pan a gen dan mah in ah Tedim lak ding pen amau a manlang thei penpen in ah a sawm ding hong suakto ta ahih manin Tedim lak ding vai pen tu kum sung pek mah in ah pen hong kap kha thei dingin ah zong upmawhna tampi tak om hi. Ahi zongin ah, hih Tedim lak ding vai tawh kisai in ah pen cik ciang hi ding a, mate tua hun kim pawl hi ding hi cih bel kigen lo hi mah leh, hih bangin ah myo tengna, myo lakna, myo kapna hun tak ciangin ah khuahun zui in ah zong a kian hi in ah, tu hun sung pek mah pen a kikap ngam lo le a kikap zo lo suak hi. Bang hiam cih leh tuk laitak pen haksa kisa mahmah maw. A galkapte bek lo a dote lam panin ah zong baih kisa lo ahih manin ah tua hun sung pek mah pen kap lo kha thei ding hi. Hih tukpi hong tun ma in ah hong kap zaw ding maw, ahih kei leh tuk bei khit November lamah hong hi to zaw ding hiam cih zong bel gen theih kei. Hih pen ei i upmawh zia i genna hi in maw, Falam kikap lai, Mindat kikap lai, Matupi lam khawng i et takteh tuk laitak hi lo zaw in ah guahtheu hun khawng, phalbi hun sung zong hi zaw thei ahih manin ah PDF Zoland in ah Tedim hong kap zenzen le zong kum bei kuan ahih kei leh khal sung pek mah in ah hong kap zaw ding hi cih zong upmawhna zong om maw. Tua ciangin ah CNA te in ah Chin State sungah khangno tampi tak kaihkhopna nei bek tham lo in ah Khalkha myo sung mahmah zong pen mimal lakna nasa takin ah a neihna hangin ah, a diakdiak Khalkha myo nai huam le Khalkha myo sung mahmah panin ah zong khangno tampi takte pen Gangaw lamah tuaksuk mang hi, kihemkhia mang hi ci-in zong kitheikhia hi. A paisa CNF, CNA te in ah a 38 vei thau tawi zawh a cin ni in ah lai hong suahna tungtawn in ah hi ta leh a paisa CC kipawlkhawm sung panin ah amau i ukna huam tek panin ah galkap lak kawikawi ding pen hong genkhia uh in ah tua bek tham lo Khalkha myo sung na lengah nasepna hong neih takteh mipite pen thau kitawi nuam hi sam lo ahih manin ah tu in ah a diakdiak Khalkha myo panin ah khangno tampi takte pen Gangaw, Sagaing lamah pen a tuaksuk mang uh ahihna kitheikhia hi. A paisa in ah Chinland Council min tawh pen Chin State sungah a dam lo liang ahih kei nak leh pen kum cingsa 18 peuhmah in ah kum 3 sungin ah galkap lut hamtang ding cihte pen hong pholak khia uh ahi hi. Tua hi in ah Khalkha myo pan hih bangin ah khangno tampi tak Gangaw lamah a pai takteh cycle khat ciangin ah teng nga ta bang a sap maw, a kha dingte pen kisap kha hi ci-in ah zong kitheikhia. Tua bek tham lo hih lampi gei in ah a tawn ngam lote pawlkhat bang zong pen gamlak lam ci ni, lampi zik ahi lo maw, lampi dang zui in ah Gangaw lamah laupipi, haksa sapipi in ah a kitai mang ahihnate zong Subung Tham i genna tungtawn a kitheikhia hi. Tua hi in ah Zogam sung mahmah zong pen tuni tan ciang bel khuasung khuapi zaw deuhte bel kikaihkhopna mate mimal matna bel om sam kei in ah, ahi zong Tonzang khawng ah bel a kigen ciang bek hi in ah tua zahpi zong hih tuak kei. PDF Zoland te zong pen Tedim myo hi ta leh Tedim nai huai a khua lian zaw deuh cih bangah zong donna tuni tan ciang zong nei nai lo, zo lo ciang bek hi in ah mailamah koi dan a na hong sem ding hiam, ei kei leh tua ciang tan tawh hong lungkim to ding hiam cih pen a kithei lian nai lo maw. Ahi zong bel khuasung hi ta leh khuano tuamtuamte bel donna bel nei sam dingin ah bel upmawh huai sam lo hi. Tua ciangin ah Zogam sung hot news ah paito ding hi leng pen ZRA te in ah hih PDF te i omna a beisa hun in ah Anlang leibul ah hong notkhia khin bek tham loh tua in ah amau i kiphualsatnapi Anlang le Vialcian sak a om mate, a Gelzang khua a PDF te i omna pen March kha 22 ni in ah pen a zingsang maw nitak bel a kician lian in amau laisuahna nei nai kei in ah kihawlkhia thei hi ci-in ah Peter Kim Thang i genna tungtawn in ah zong hong kitheikhia maw. Hih kido kikapna sung panin ah a sia liam bel kuamah om lo ahihnate zong hong genkhia hi. Hih Peter Kim Thang i laisuah pen a beisa hun in ah bel man ngei lo mate, thu kician ngei lo hi mah leh tu tunga hong genkhiat pen a thuman ahihna zong bang panin ah hong kimu hiam cih leh CDF Tonzang makaipi, Tonzang myo a uk makaipi Zo Mu Mung in ah a genna tungtawn ah zong hong kitheikhia ahi hi. Zo Mu Mung i laisuahna i gen ma deuh in ah pen Pu Thang Khawm Pau in ah bangci gen hiam cih leh Anlang khuate i lo khawhna Tekzang, Gunzang phei tenga a leilette uh pen PDF te in ah Gelzangte holhthawh tawh kum tampi takin ah Anlang khuate in ah a khawhsa uh hi mah leh tu in ah laksak kik bek tham lo in ah Anlang khuami khat tung panin ah teng 400 bang ngen hi ci-in ah a gen khat om hi. Hih tawh kisai in ah bel thuman taktak maw man taktak lo bel kician lian in ah bel kithei nai lo ahihna zong a Pu Thang Khawm Pau in a genna nei in ah tua bek tham lo in ah March kha 22 ni zingsang lam in ah pen PDF te i phualpi, a headquarter va busim uh hi in ah, hih bang a busim takteh PDF te lau mang ahih manin ekteh liang in ah mate tawdawk zen liang a tai mang hi ci-in ah pulakna nei maw. Tua bek lo in ah a kitheikhia ciang bek hi nawn lo, Zo Mu Mung ngiat in ah zong pen pulakna hong neikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah bangci gen hiam cih leh March kha 22 ni tuni in ah pen PDF te phualpi ZRA te in ah a thau matte uh manlang takin ah na piak kik nading uh kong ngen uh hi. Ukna buluh in ah misuam mithat mibuan Kawlgam galkapte tawh na kipawlna uh panin ah na khawl nading uh kong zasak uh hi. Ukna buluh misuam mibuan mithat Kawlgam galkapte tawh kipawl in ah na suahpih na sanggamte uh pen na busim uh a, hih bangin ah na nasepnate uh khawl ta un. Na thau lakte uh, na thau matte uh van le nate na piak kik kei vua ahih leh pen CC thau tawi kipawlkhawm tengin ah phu hong kila kik ding hi ci-in ah kong zasak hi ci-in ah CDF Tonzang makaipi Zo Mu Mung in ah ZRA te tungah, PDF te tungah gamtatnate pen pulakna hong neikhia hi. Zo Mungmung i gen nop taktak ahih leh pen no pen ukna buluh galkapte tawh kipawl in ah na unau na sanggampihte uh hong kap hong do na hih manun hih panin ah khawl ta unla, na khawl kei vua mate, tua bek tham loh na thau laksakte uh na piak kik kei ngeingei vua le pen CC kigawm khawm in ah hong kikap ding hi ci-in ah warning piakna a nei ahi hi. Ahi zongin ah hih thu tawh kisai in ah ZRA te lam pan in ah bangmah patau het lo ding maw, patau lo cih ciangin ah a lau lo lua hua ci gawp ding cih ahi lo hang, a beisa hun pek panin ah kidodosa uh hi lel in ah CC teng in zong a kapkapsa uh hi lel ahih manin amau dingin bel a Zo Mungmung i warning piakna tawh pen a buai nading bel om lo maw. Tu-in ah ZRA te in ah hih galvai a nasepna tawh kisai in Tonzang kim teng pen a sian suahsuah hi ding hiam cih khat zong a ngaihsutna om maw. Lam khat panin ah ZRA te pen Tedim khawng ah om cih leh Tonzang pen nuamtakin ah paisuk paitohna a lem theih nading Tedim Tonzang kikal a PDA te pen a siansuah hi ding hiam cih khat zong om, a beisa hun in ah a Langlei bul a PDA te hong nawt khiat khit zawh Tedim hong tungto pah maw. Tua khit tak ciangin ah tu-in ah a phualpi Gelzang khua pen hong busim leuleu ahih manin ah hih PDA te pen paisuk paitohna adingin a nawngkai, a mun uh pen nawngkai sau ahih manin ah siansuah zong hi kha thei ding maw. Tua hi in ah tu-in ah pen ZRA te pen Tedim le Tonzang kikal peuhmah pen nuamtakin ah hong pai thei ta ding suak in ah mailam a galvai mite Tonzang hi ta leh koici dan ciangin ah hong om to ding hiam. ZRA ten bel Tonzang kap kik nuam ci-in ah a gen hiauhiau zong om bel om in ah, ahi zong bel thu kician hi kei in ah maw, thu le la bel a hun zui in ah et tohtohna nei lai ni lam. Tua ciangin ah hih kido kikapna sung panin ah van ngah teng zong lai, man tawh maw, lai tawh Joshua Zomi in ah kikapna vai lai pawlkhat zong hong ngat in ah hih a thau ngahte zong pen social media maw hong pholak khia uh in ah hih a ngah teng uh i et tak ciangin ah pen a thau ka ci nei talong piu li le nga khawng om in cin tua lo, auto thau maw, auto gun li le nga mah zong kihel maw, tua lo galvan nam tuamtuam a hoih luai lo hangin ah 20 kimtang bang a ngah thei uh suak tua lo, thauvui thautang a bom cihte a kipan maw, icon cihte a ngahnate uh pen hong kimukhia maw, mipi theih dingin hong pholak uh in ah. Tua ciangin ah hih kikap vai tawh kisai in ah bangci gen behna hong nei hiam cih leh zani March kha 22 ni zingsang in ah Tedim le Tonzang kikal Anlang lei kim a om sumdong den damiah in ah a omte Gelzang a phualpi dong uh kinawk to in ah Topa thupha tawh gualzawhna kingah a, van zong honkhat kingah hi. ZRA lam panin ah bel a sia liam om lo in ah amau lam pan zong kithei cian nai lo phot hi. Hih kikapna tawh kisai pen ut thu a thupiang ziau hi lo. Ut lo pipi mah maw, mipite gentheih haksatnate ki-en in ah, amah a beisa hun pek panin ah zong pen hih kihici kua hi mah leh tu-in ah ki-en maimai zo nawn lo. A pian loh phamawh, ut le ut loh thu hi nawn lo ahih manin ah hong piang ahi hi. Kum khat val vingveng pen gundung suk le Anlang lei kim kiphualsa te in ah thau tawi in ah mipite thah ding na leng dongin ah zong a vau den uh hi. Mawtawte zatsak ziau, huifaite laksak zatsak ziau bek tham loh sum laksak, sumdong den cih tawh mipi galkap kici napi in ah mipite kihtak in ah om uh in ah mipite lausak maw, mipi galsuak uh hi. Tamveipi mah zong hih a nasepnate uh pen a khawl ding uh phone tawh zong hi ta leh kigengen, kigengen hi mah leh thupi sim het lo, awlmawh het lo in ah om uh ahih manin ut lo pipi in ah kikapna hong piang ahi hi. Mailam ah zong a kul le a kisam bangin ah a khauh zaw in ah na kisem to lai ding hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua banah Zogam ah lia le tangte zong pen a thakthak in ah na omna mun panin ah hong paikhia dingin ah zong kong ngen uh hi. Gam le nam a dingin ah, gam le nam in ah hong ngak hi. Nang na sep kei leh kuan sem ding ahi hiam? Nang na zun kei leh kuan zun ding ahi hiam? Mi sep ding bek ngakngak ding i hi hiam? Gam le minam tungah pen leiba tampi i nei hi. Tuni hih lai tungtawn in ah sapna kong nei kik hi ci-in ah hih Zogam galkap zotna zong Joshua Zomi in ah zong hong behlap lai hi. Tua hi-in ah paisa hun pek panin ah zong bel hih ZRA te in ah PDA te i nasepnate zong a khamkham hi mah hi. Laisuahna zong nei hi mah leh a lau lo ci ding maw, PDA te in ah awlmawh het lo takpi maw. Tua hi-in ah hih bangin ah kikapna hong pian tak ciangin ah amau bel khasia nuam mahmah in cin. ZRA te lam panin ah a pumkap ziau cih ahih lohna zong i muh theih le i theihsa tek ahi hi. A bang hangin ah bang piang hiam cih a ki-et tak ciang bel a beisa hun pek panin ah zong bel amau a kilem lo sa hi zong a kidosa ci mai nei tom inah amau CC tawh kipawl ahih cianga maw, a diakdiak CNA tawh kipawl ahih man zong hi. Tua banah amau i gamtat dante pen mawtawte tungah a van zuakte tungah sum ngen cih dan ciang hi lo inah cycle na leng cih bang a nasep dante uh pen lemhet sam lo maw hi PDF te pen. Tua bek tham lo a PDF Zoland mahmah zong a kap lo bek hi inah huat cih takin ah zong a kihua mahmah hi, hi PDF te. Tua ahih manin ah hih bangin ah a thau tawi inah i omnate pen i thau tawi man pen bangci dan i thau tawina hang pen kan inah mate thau tawi mawk a mipi ut bangin ah na a sem dinga hih bangin ah a kipiakhia i hi hiam maw? Ukna buluh ut bangbangin a gamta mipi thuneihna a thusim het lote i gamtat dan a a kigamtat tak ciang pen mipite inah na a kisa mahmah hi. Ko thau tawite pen mipi galkap taktak hi hung. Ko pen mipite khantoh nading na sem hi ung ci inah a gen tantante na leng dong pen mipite inah cimtak thei ahih leh tua banga a gamta lote pen mipite in bangzah takin a cimtak ding hiam cih pen ngaihsun lehang kithei thei lel ci ni maw? Tua hi na mailamah a hih gel kikal zong bel bangci ciang tungto ding hiam, Zo Mumung in a bel na van ngahte uh na piak kik kei vua le pen CC kipawlkhawm inah ong kap lum ding, ong kikap huan ding hi ci mawk ahih te bel ong munop toto kha in cin maw? Zilate lam pan bel a beisa sangin a bel a kigenkholhna le galvai pen nasep bangci dia pilna a lak ding zong tampi tak om toto, beisa hun a nasepna a guallelhna gualzawhna cihte tampi tak zong bel a service tampi tak nei khin sam in cin maw? A galvai tawh kisai bel a hun zui inah bel a om toto thei ding dinmun a om ahih maninah kido kikapna thupiang la piang khat om le zong ei hih theih tantan, ei kan theih tantan inah zong kigensuk zel ding hi hang maw? Tua hi na tuni hih kido kikapna vai tawh kisai inah a thuthak ong om to pak nawn kei na, tua zah tawh i gennate a mansak hi ni maw? Tu inah banah Doctor Tungpu te lawmta inah tulaitakin ah SAC kumpi ding a kitel, SAC te makaihna tawh kumpi ding a kitelna sung paninah Pi Cing Ngaih Mangte thugenna ZNP a kahna mah ZNP te a paina tawh kisai amau i muhzia a thu kigennate uh ngaisuk khawm ni leh. Kawlgam tadeng ah hia na Cing Ngaih Mangte Hlutdaw vai khawng thu dotna le dawnna khawng kinei ven. Hih vai bangci muh nei a, na tel dan hong gen dih aw, na muh zia. Tua Cing Ngaih Mang va tawtpi ci leng lo dia, va tawtpi maw? Tua na va tawtpi uh pau niah nuah zen ta mah ve, zumuai zezen e. Kumpi a sem dingte zong gam hoih nadinga na sem hi cih dan a na gen to pian nong e maw? Gam hoih nadinga a sem ahih takin ah i gam i zahta buai ding maw na ci a. Gam hoih nadinga sem hileh gam sungah kiteelna khong party a ut peuhpeuh in a bawl thei kei ding maw maw? Amau nangawn ZCD party pana ZNP a om tua mahmah zong kilang pah lo maw? A gen a gen ngam zong ken zumuai a sa e maw? Mi hoih khat nasep nai leh tua party khong sukkhel tokhel kul ding maw na ci a. Amau sung nangawn ah mi hoih lo hoih lam a ZCD teng uh nusia in tun Gin Kam Lian nangawn a hem kimang ve ua na ci a. ZCD tawh ding, ZCD tawh lem lo, ZNC, ZCD maw, ZNC tawh te ZCD tun ZNP hi ta ci nei maw? A tua bang khawng a suk hei to hei, tua khawngte khawng lakah a kihel khawng uh ken zumuai sa lel veng. Na ci a, tun amau bang mi thuman kisa uh ei leh bang hang Gin Kam Lian hel kha lo uh ei a na ci a. Gin Kam Lian in party tawh pan ka tawp vilvel hi cihna thu mipi ka gen khial lopi na ci a. Gin Kam Lian kha sia giau go ve maw? Thawn Ngian na in a an nek ding cianga sabuai huai a hong kisam kha lo ci se pawl than hi lo dia. A gim teng a buai teng Gin Kam Lian buai pipin. Tun a nek ding a tak ding uh te a guk nek ding uh cianga Gin Kam Lian kihem kiai mawk e maw? Tua danin Hihte khawng zuau phuak ngam a zong a limlim a Zo puandum khawng a silh ngam a zum huai e maw. Hihte pawl ai ve i minam a zuak taktak maw. Hi na sa hia? Hi ven, hi ven. Mi in thu a dot sawm le zong tua bang khawng a mi theihna a kidotsak kha lo ding, a dawn kha lo ding thupi e maw. Hihte pawl in ah i Zomite pen bel mang nuh den kei e maw. Tun pen hih lai ah amau i support ahihna hong kilang dia, tun amau Hlutdaw ah hong tu ding in ah, Chin Pyine ah hong pai peuhmah lo ding, hua la khasum sang ding amau pakan ding hi ziau ding, media ding khat zong om lo ding maw. A tua i amau bang hih ding. Zangkong panin Chin Pyine uk zo ding maw. Min Aung Hlaing nangawn uk zawh loh, amau uk zo ta yen ve na ci. Tua hi ve, tua hi ciang mipite pilvang ding cihcih maw. Ai, hih banga zuau phuak va tawtpi khat khemsa om dih lo e maw. Cing Niamang va tawtpi khemsa om dih lo e maw. Ngak zum huai lo lele maw. Tua le kong dot nop tulai online ah hot news a thang vangvang. Doctor Gin Khan Khual thugenna le Sia Kham Khual thugen vai maw. Tulai thang vangvang ei ciangin ah hih lai ah nang bang ci mu ni hiam cih Pasian thu laigil koi dan maw. Na muhzia hong gen lecin, kei muhzia bel a bel, Sia Khual, Kham Khual thugen pen bel ken bel dinpih zaw ing maw. In, nang, Doctor Gin Khan Khual thugen dan koi dan a deihna i tam mai zong na muhzia gen sin aw le nong nial nop leng nial mai in la maw. Kei Lai Siangtho sang ka kai lo pi. Tua bel ken pum gen gawp ding ina, tua pan ang ki comment din tua kite thu ngaihsun kik din gen ding ci le bel, tua bel dawn thei ngap e maw. A lim lim in, a lim lim in. Sia Khual in, Sia Khual thugen pen lamdang sa in maw. Pasian pen upna ciacia cih maw. I kipuiphum kikte i upna kikim ding maw, kikim lo ding cih. Tuiphum sa mi khat pen mate. Pasian gupna ngah mi kitel kician cih cia, a kician tuaktuak. A koi ci dan a gol zaw dia na ci a. Tua pen Sia Khual khialsa kai ve. Na up ngam, na muan ngam, na zahzah na ngah ding ci lel le, phacia ci se. Na ngah ding i ci le bel tuk a hi. Phacia cih pen khialsa. Pha cih pen. Tua cia pha cih pen. Bang ci a golna, i no, a neuna, kiteh thei tawh kibang a gen maw kai Sia Khual in maw. In, hih lai a pen, kei mu zen. Phacia cih pen, kammal pen hoih lo e. Phacia cih pen zat ding kammal hi lo e maw. Sia Khual in pen tua munah phacia cih kammal a zatna khialsa hi. Na up ciacia pha ding cih mawk pen. Na gup deuh le gol deuh le tua le a tawpna a um bikhep tua koi ci kikim thei. Sia Khual a pen a haksa pi kha de maw. Ama om dina maitang cimun keu ek leng tua min le ngai le ut de le ning. Tuate pawl hi dan an gen lian din wel. Sau khan cin maw. Phacia cih tawh a gen pen a phacia taka kammal khialsa hi. Tua tawh gen phot hiauhiau ni. A phacia cih pen hoih lo e maw. Lai Siangtho ah Topa Jesu in ah na upna uh an kamtang cia na neih uh leh hih mualte kikhin un na ci uh leh kikhin ding hi cih tawh aman a mual tawh gente ve maw. Na upna cia cia Pasian gol hi ci maw pen. Pasian tua banga a golgawp buang nai dana kikangkang thei ding hi lo pi maw. Na ci a. Tua hi cia Sia Khual in phacia cih pen kammal a zat pen bel ei bang hoih sa keng phacia cih tawh maw. Tua tawh a vei phan di leng tua tawh vei phan lian ning maw. Phacia cih kammal pen a zat khak pen Sia Khual khialsa hi. Tua pen ai ve. Sia Kham Khual in phacia cih lian pen a kap kik etna pen a phacia pen Sia Khual khial ahih mana Sia Kham Khual in Tua pen dik sa lua gen hi, sia kammal khial lua hi. Phacia kammal zang lo ding. Noten an kamtang cia upna nei le hih mual kikhin ding, hen na ci lo kikhin ding hi ci Pasian hong kam cia mah ban na upna uh bang cia pha hiam maw? Tua zah ding in a upna na nei hiam ci leh gen bilbel le Sia Khual a pen Sia Kham Khuan gen kik khai het lo ding kim nai pen mi gen kik theih ding a Sia Khual in a phacia cih tawh khawl kha se ci ciat in Sia Khual khial sa in tua mun a maw? Kei zong hih lai ka gen nop a beisa kum 5 kum 6 lai pek pana Sia Khual, Doctor Khual i thugen pan ken zong ka zak in ka bil pan pen thalkiat pah velval e ve tua kammal maw. In ka Facebook lai sungah zong ken Doctor Gin Khan Khual in cia ken zong lai post peuhmah kei ve. In hih lian a pen bel tutung a Sia Kham Khual in thukkiangna dan kammal hong gen khia in a tua pen bel in kei lian bangin a beisa kum 5 kum 6 lai pek hi e tua Sia Khual thugen zong maw. Tua pen tun pen mipi nong thei zeizai in a hih mun a pen Pasian letna nang upna le mede Pasian letna khong khen thei ding e, hong khen kul e maw. Tun denai cih pen ei mimal in i upna zahzah in i upna ciacia mede tua pen bel ei thupha san ding. Kek thei ding e maw. Kek thei ding. Ei lam parak kikek ding in a. Aman Pasian pen keksak mawk e. Amah Pasian golna e. Pasian golna khong tawh. Amah kek di lo e maw. Ei upna i kek ding i zaw ve. Tua pen tua ve ka ci. Phacia cia kek kek pen tua ve khial ka sak ve maw. Khial limlim. I lo a golna ding na en i beh lam ding i kek kul ai ve. Ei kek ai ve tua pen. Pasian hong keksak lo e maw. Na ci na. I pen. Tua dan gen pak leng pen tel bai mahmah le. Sia Khual in pen i upna tam le Pasian gol tektek ding, gol tektek ding ci bang. Tua dan hi mawk le bang ci mawk ding. Tua hi lo zaw in a upna i neihna i a thupina Pasian hong talhna pen an kamtang cia upna na nei uh le hih mualte kikhin un na ci uh kikhin ding hi ci mawk e maw. Hih mun a. Tua hi ciang a ei kek ding hi zaw pen, man pen Pasian pen a golna keksak mawk e maw. Pasian pumpi kek gol tektek dia gen tawh kibang in a. Min pen Sia Khual pen mipil khat in pen Sia Khual a pen sanak sa mahmah zaw ding e maw. Mi ai ten bel sang thei kha mai di e maw. Mipil ten bel sanak sa mahmah te Sia Khual kammal maw. Tua i ziau lel. Tun hih mun a i hoihtakin ken a ti se nung gen leng. Sia Doctor Khual i thugen dan ahih leh pen bel amah pen ama khut sungah Pasian omsak nuam tawh kibang maw. Ama khut sungah Pasian omsak nuam in a. Ei deih dan a bawl zo ding tawh kibang e. Ama deih dan a bawl ding a, aman pen Pasian ni a i ama i kalsuan nop zia pen Pasian ni a pen Zomi movement koih dingin aman pen tua control dingin a Zomite pen bel Pasian ni a amah om ding. Tua i a Pasian lian cia cia cih pen bel aman zek ding, ngianpi tawh hei hei thei ding cih. Amah hi tawh ciat e, tawh tang e maw. Tawh tang in a. Pasian pen sumbawlna dan a zang tawh kibang e. Tua pen sipuai dan. Amah pen dailu ci bawlung kuan dan hi leh a dailu ci dan ut ziau pong e maw. In tua pen bel khial mahmah, khial cih taka khial, Pasian thu tawh zong kisai vet lo tawh kibang in a. Ama i cihna lian i pen bel upna tawh kisai thu lian gen leh tua man ding. A hiang Pasian cih limlim a let le a neu tawh kisai lian ah hong hih toh cianga pen Kawlte pau le ni a mara maw. A mun ding khial, aman a ut banga pei nuam maw. Pasian a ut banga pei nuam tawh kibang in tua le mipi ten zong pen bel Sia Doctor Kham Khual i, Doctor Gin Khan Khual i thugen mipi ten sang hi zenzen leng bangzah ta Zomi sung kisia lai di cih pen bel om lai ve. In mi khat peuhpeuh in ama i thumuh zia le a thusuak tawh i Pasian thu khong gen gawp le i veka a pil a hai in zuih miaimuai dan di khat a ngom gawp din tua teng kitukalh din. I tawh kisai pen a beisa zong tua tawh a kalsuan uh hi in cin ah in tun pen deih vet lo. Hi dan a thuman lo gente pen vik pahpah dih ziau kei a pen maw. I neu lai a nang pa sang kei pa golzawi cih pongmawk tawh kibang dan, tawh kibang e Sia Khual thugen pen. Naupang vai lua. Naupang vai lua mahmah e maw. Tua dan hi, tua dan in gen leng min tel nop sa in teh. Nang pa sang kei pa golzaw cih pongmawk tawh kibang e. Upna kibang veve, piangthak veve, upna khat pen, Topa Pasian pen, khat a gol deuh ding, khat a neu deuh ding, cih bang khong, aman tua sung piak, piak kuat, piak theihna pai khong nei lo e maw. Aman tua pek mawk e na ci a. Zong ama i tua dan a sung piak khat khat bawl hi mawk e Sia Khual in pen. Tua a gen et ngam zong ken lamdang a sa e. Ken nidang pek a zong za ngei khin e pen. Khauh taka dawn huai a sa e. Lai Siangtho sang kah kai lo mana Lai Siangtho tang tawmtawm khong tang kimawk kap ka le ka ci kei le. Hih thu pen ka bil a thal kiat lian e. Ama i Reverend Doctor Buai i a chini pana a gen ding kammal hi het lo hite khong mai zong buai lua. Aman pen Sia Khual pen a taktak a mi na tel lo hi na. Nainganzi tawh vakvak khat hi mawk e Sia Khual maw. Ngianpi tawh a nungta. Tua dan a hi ai cia tun a ZBCM zong pai khialh hi e maw. Khatvei teng kithal lot lai di ei pa maw. Tua, aman Pasian zuak mawk e, zawngsa mawk e. Pasian khong ama ut tua upna tawh na tam up le gol ding cih bang khong om thei lo ding e tua. Lo khong bang hi le bel na gol khawh le an tam ngah ni te cih khong gen vet le bel man vil vet le Pasian tua dan a kikek gawp thei ding thu hi lo e maw. Amah a Pasian a pha khin hi na. En ama tungah bang hamphatna ngah ding cih khong a gen hi le bel zong thu khat e maw. Na up cia cia ci maw. Beng tu laitak a beng cingte upna hong bang cia de a. Thupha sang hial lo le sum hau mahmah ven tua le amau na ci hiam. Hi ven, hi ven. Biakinn a sumpi kikhia beng sumte khempeuh tawh Pasian lungdam ding hi leh ei kisa kham lukhu ngah zong hel lo dia beng sum vive tawh ci kha kual a biakinn kilam a pastor tengin beng sum an de ven tuate upna a phatia gol ngel lo dia gin khan kual tua na ngaihsun lecin. Ci kha kual a Pasian gol pen de tu lai tang maw. Bang hang hiam ci leh thim pen e khu bu ba beng kicinna gol pen ci kha kua mai tu ci kha kua ma Pasian gol pen di. Zampia Pasian sang ci kha Pasian gol zo ding e maw. Zampi ten beng cing lui ve, Zampi khua beng kicing lui te maw. Tungzang te bang cing nuam lui te a Pasian uh neu ngel di. Ci kha kua la sawma khat tam pen i ven Pasian kinak biak ngel ci leng ci kha kua ma ci kha te Pasian nak gol ngel di maw, gin khan kual gen dan pen tua dan i maw ken maw. Malkual. Gen leng mi pin malkual te Pasian gol ngel di. Tua i ve. Te do ku ba bang gol ngel lo dia. Lai na nen pi bang hi a wa zen. Ci lo maw. Sia do ku Pasian gol pen di. Mi khat ai tana kiseh di le sia do ku ba kitel pen di maw. Ne ci a. A inn a kimu thei maw ki ve. Tua i maw sia kual a pen. I neu lai na pa sang kei pa gol zaw, na pa sang kei pa hat zaw cih te pawl rak tawh kibang ina. A zum huai pi khat e maw. Nak zum huai duan ama. Doctor ui khual ngah di he tua pen pan maw. Takte, upna cia cia ci maw, ci kha te nong um a, beng sum nangawn tawh khia ven tua, Pasian in tua beng sum khete le, a khe lo, pek khat pek nih khete, Pasian koi a en zaw tam mate, meigong nu sumpi pan en le zong, kitel lo ding maw te, meigong nu sumpi neu mahmah na pin, tua le ma gol pen i ven na ci a, tua tua et kak leng, gin khan kual tuk en pen nak zuau phuah lo mahmah i se nei maw. Meigong nu sumpi tawh en cit leng gin khan kual pen zuau phuak pai se nei. Na ci a. Tu laitak ci kha beng sum tawh vantung ngam kitung ding le eite tung zo kei ve ni. Beng sum ci kha kual a te sum khiat dem zo kei ve ni. Ngaihsun ve. Thimpi ne bukpi a ci kha pen miu a zong miu no khat ahi ve maw. Miu ne, miu kual a kha zong a kisim kha lo ci kha. Tu laitak bang ahi a. Inn mun khat teng 400 man zen ci ve. Tua pen a hoih za deuh pawl hi pan la, a tawm man pen te teng 200 ci maw. Ci kha sumbawlna la hoih hoih lo. Galkapte lam lo, palikte lam lo, kumpi in zong bangmah sipuai bawl lohna mun a bangzah man thei a na ci a. Lamdang hi lo maw na ci a. Tua pen a mun pan ahi ve. A inn kilam, kilamte ngaihsun ve ua. India sum teng 100 khat a kilam hi ven. Malkual Pasian na sia luai lo dia. Malkual Pasian gitkhan kual a gol ngel ven cia. Cia do ku pa le gitkhan kual a gol pen di. Cia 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 maw. Tua cia amah pen hi ZRA le gum lamte pen Pasian zong hawi lo ai cia mipi theih dia mau le mau kiphulang maw ken. Pasian khem in a singlamte phuk tante tawh kipawl maw koi cia maw. Takpi e, mei no gong nu sumpi tawh en kik hi le, ginkhan kual tua thu gen ngam nan ngang om lo ai na ci a. A mai zum thei lo sa kei bek in. Tua a gen a gen siat ngam zong mi no a tel lo ten. Sia kual a zong mani. Sia kham kual a zong mani ci mawk mawk ke maw. Mei gong nu sumpi bangzah tang man phai a, tua tawh en kik leng ginkhan kual a pen a zum huai pi en a ci a. Mei gong nu a sumpi khiak tawh vantung gam tung zo le tung zo le ci kha kual a beng sum tawh. Pastor te inn nangawn a va puak, a beng nangawn a puak te tung zo ngel lo ding maw. Sia dam gorang nangawn i nung in a gen i ven a ci a. Tui mang a. Tui ven. A man pen, a malkualte, a gun, a hon khe nuam lua hin hon, hon pa, hon pa, a sem nuam hen. Beng sum tampipi tawh Pasian biakinn tun zo ai te tua sumpi tampipi pe le ZRA le that ding cih thei ai ciat tuai le le maw. A mawh lo thei thei na ding. Teng ZRA le gum teng hi, hi lian ai ciang a, a budget piu pen tua ai cia, a tua ding a le ina, a taktak sia khua pen Judah sia ka zo hi zaw hi. Zomite ong nek tum, Zomite ong zuak puang pen ginkhan kual hi mawk e maw. A man pen ZRA le te mawh lo, mawhna kilat lo thei thei na dia, a sel nuam e. A sem e, khala. Pinting hidden ke e maw. Tan a kha zu te. Tua i neu lai lim zep nai cih dan e. Tua tua ZRA le te gum khiat sawm maw. Ngah bai buang soi lo ve tua. Malkual. Sia kual a pen tua tawh mi khem in gen ngam mawk e maw. Sia kham kual in khauh ta dawn et pen a man luai zaw. Malkual pa sita. Sum pe le ti kha beng sum pia le. Laina ne in pia Pasian ZRA le mi that te khawm sak te kua thupi zaw ding hiam ciek le maw. Le dot kik le kham kual a dia dot na ding, dawn kik na ding pen khauh mahmah e maw, ol mahmah e. Tua dan gen leng ei Zomi bup in tel pah lel de. Sia kual in pen na up cia cia ci ding na ta pen beng cing teng in Pasian thu um ci ding de taka beng sum uh biakinn a khe ding tua teng ZRA le thauh pan ding cia a gen hi mawk e maw. Sia kual pen tua ding lam a vak hi mawk e maw. Tua sum teng tawh CNF teng do ding that mang de ci maw. Tua dan a CNF khong pen ama vaihawm tawh kithat thei dih lo e maw. CNF cih hang amau zong a gilo khel tak amang a mi hoihna tam mahmah dih maw amau sungah zong e. A hi lo ve ne. Amah tua bekbek si a cih peuh bang le that ding a ci nuam hi mawk e. A taktak a sia kualte pawl pen mi that that hi mawk e maw. Hi ven, hi ven. A kammal teuh pen Pasian in mi that cia ciaptehsak dek ken a um lel kei. Tua ve tu nung a lai ka gila spiritual killer ka cih pen. Tua e, kammal uh mi that hi zaw. Kha a that that te hi ve. Tua e. Chin State buppi, Zomi a kici lo khempeuh si lel hen a ci mawk e. Tua bang lungsim i neih lai siah pen vantung gam kitung ngei lo ding. Pasian zia zong hi lo hi. Maw, Khup Topa te khong gam dang pana ei kiangah hong pai in a thu hong gen tantan in ei a sunga om teng pen a tatsia om zaw mawk e na ci hi. Kei bang pen hi lamdang a sa mahmah e. Tun i gamah dehtaka Pasian thu gen ci pong mawk un a. I ZBCM lamte limlim thu gen leh ngianpi khat tawh gen den kei via leh. Tun tuang gen kha lian ai cia tua i thuk kik nan pen mi bilvut lian diam. A taktaka Sia Khual in pen nunga thugen khat bang ken hoih sa lo. Sia Mung Tawng pawlpi a va pai in e, hite mai khong a ci e. Zomite pen Pasian hong zang nuam hi cih dan a in a Zomi teng Pasian gum hi cih te a ta zet a le dehtaka mi lut ding cih a deih mana tawh khong gen pha phai vial in maw. Tulsa zong khat vei Sia Khaipi biakinn a kikhop khat a thu khat hong gen. Pasian tawh om peuh leng ei teng sang cih pen Sia Khaipi in khat vei dawng kha phek tawm khat dawng tua pan pen Sia Khual lungsim bel tel lian e maw ken. Tulsa khat vei Sia Khaipi biakinn a kikhop a a thugen dan khat pen Sia Khai Pin zong tawmno cik khat biakinn sung a sap a hiang dawng kek kha man ahi ve. Ken tua pen zeih mih lian e maw. Bang dan a gen a hiang gen khe dih ve. Pasian le ei kipawl peuh leng dang zong kisam lo cih dan khat a gen hi, Pasian tawtna khat pen hong gengen a Sia Khai Pin a tuang kidawn pek khat hi vaw zong cial lian nawn kei veng aw. Pasian na cih pen ama thugelna kizui dih a deih e. Aman pen thu a gen khempeuh pen a Zomi lam pangah a Tulsa a biakna siate a kipan hi leh a mite khempeuh a Zomi lam a kei leh cih dan khat lulu a hong gen pen Sia Khai Pin ci nat lo lian ahi e. Tua khat vei a gial dawk kek lian e maw. Bel tua kipan bel ka et giugiau in maw. Sia Khual pen a suk vak a to vak daldal a nga ZRA le bu hi mawk e maw. Sia Khual le na ui Pau, Pau Khan Khai uh pen ZRA le uniform silhsa vak uh hi lel e. Tua in thu a genna teuh pen hoih lo e. Tua pen, tua pan pen bel kei pen thugen khawng ka siam lo, thungaih khawng siam pawl hi in maw. Tua hi na mi khat i thugen in bang teng sukha hiam cih pen bel tua pan bel Sia Khai Pi le Sia Khual hong thugen, Sia Khual thugen in a Sia Khai Pin ci nat lo tawm hong dawn phek khak pan bel zeih mih lian e maw kei zong. Tun zong tua dan a thugen dia lai cia kham kan dawng khai le lai. Tun eno hong gen leng khen tua kitel takin hong gen leng. Tu laitaka kei bang ka neu tung Sunday school ka pai theih ciuciu tunga siaten Pasian thu hong hilh pen bel a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi cih kisin ngaungau ci leng maw. Tua bek tawh zong tua hi Sunday school sang naupang mucu sang naupang bekin zong tua Doctor Gin Khan Khual thugen pen a nial thei hi ziau ve. Nial thei hi. Kei bang bel na pen Pasian zong zang hiam ci phial ve na. Ahi lo khat a kigen phekphek na mun a kei om khat hi ciat se kei ve zong lamdang hi ho. Tulsa pen ka tualbualna khat le ka omna mun khat ahi cia a siapha pen ei Zomi sungte nasep tektekte pen thei mahmah e maw ken. Thu thuk pipi bel gen nuam keng in maw. Tuate pawl pen tam gen nuam keng in khauh suk kha lang la thal lot mang dia ken maw. Ziau e. Kia pen warning ka piak khit van pen na khauh lo dia ca dai lel le ci ziau le le maw. Ka theihte thuk e. Kia pen nak zung vai lo bang kei pen general ei vak ka ti lel ina a yang a amau a dia na lo ding e kia dia na lo ang maw. Pawlpi ho pawk kham zo mai di. Gen vang lak leng. Sia Khual te pawl lungsim ui ngian nei leng pen tua ci zo di. Kia pen tua ran lo hoi. A yang ang sutun thu kong khauh tak ka gen te kong pen i ka gam lam wa te kong kei gen mana tam vei pi tak a sep khit uh te hoih nawn ka sak loh mahmah te ka gen pat e maw. Tua mah bang thuk ngam nang thuk kha le dik taka bilbuk uh khauh zaw vut lai di e maw ken. Tun cikha inn mun tampi a matna a sum koi pana pai a koi cik tua ten bang ci leh ngah kik cih khawng khe thei e. Tua i ca i Zomite i ki-itna bang i mawk hiam na ci hia? Ei ci baw hang ei Zomite tulaitak i kumpi hoih loite gal le sa tamaite a teng nuamte na hi cikha gam sungah hi tengah inn mun mate tua dan tua dan ah teng ding hiang inn mun pen tua ba tampi a lei khon pe lo dia tua pen i Zomi i ci le zeda le ten tua ba takmat suk ziahziah le Zomi i na kilang ding e maw. Amau tua inn mun tampi a kihot ma ba amau tua teng pan sum tampi ngah thei maw zeda le ten tua ding a si sian u ci ne. Zatkot house a bawl tingteng e tua teng pan a zatkot house a te a ZYA te a tungah tua teng pan a sum deih taka vik den keu ci maw. Tua i ta cikha inn mun nak tam mat ma tua ma ba tun cikha inn kideih kidem bang hang. Hite zong lei zo ai te a lei zawh nau bang beng hi maw. Tua i ta deih ta beng lei khawh ding kidem hi lian e. Inn hoih lo hoih na deih le beng lei kho in hi mawk e. I gam pen ZRA le te nak suksiat mahmah hi maw. Tua le khat. Beng sum hauh a, beng pana sum hauh ding kidemna khuapi hong suah ciangah inn mun tua zah a a tam man hi. Tua dan, tua pen a siang tak a gen ngam e maw. Tua le khat, a dang khat pai ni. In tunai maw, tunai, sawt nai lo, sawt nai lo in ah, in ZRA te in Gelzang ah i PDA te camp va luh ei maw. Na theihna a tam thei keng in ah. PDA te pen tulai ei Zomi sung mah hi in ah, amau pen tam khol lo ci ni, in i a gen dan vua tam khol lo in ah, Zo Maw Mung te tawh la kilem lo, Zo Maw Mung in zong nawngkai lua ci maw. In tua Gelzang, Tonzang lam ah, hi Zo sung pan ci ni, tua lai ah amau galkap i khong ngen Zo Maw Mung thu la mang nuam lo la, mahamei khat la hi buang khat a om lenglang in, a yang tun ZRA ten hawlkhia mang dan in a maw. Tu laitak hi tawh kisai PDA te i a ci ni tawm khat hong gel la, tua le ZRA te Tedim ah om in ah, om cih pen i thei hi in ah. Tua pen a ci ni uh koi ciang tung di, tun Tonzang bang a pen bel Min Aung Hlaing ui talte tawh om khawm in a yang CC ten notkhia mang zo lel maw. In Tedim zong CB ten i viap kul ding ahih ciangin ah, tua kikal ah ZRA te dinmun zong maw. ZRA te dinmun le PDA te dinmun tua hong gen dih o, nang muhna maw. PDA te bel a kingaihsut mahmah uh kul in teh khat kipawlna cian khat ah om a, amau mahamei te tawh a kilem kul ding e maw. Tua dan lo a om bel tu laitak a Palawngte zong amau mahamei te tawh a kilem lo te buai mahmah na tawpna a nang pen suak in ah Kotkhai nangawn MNDAA te piai te maw. Tua dan a amau i letsa gam omna khempeuhte kinot khiakhia ahih cianga a tawpna Zogam sawm lai nung a dih leh Palawngte dana, TNLA te dana a zawh lohte khut sungah a ki-ap kul lel di, galkapte kia ki-ap nop kei le maw. Tua dan gen leng tel nop pen in teh. ZRA te leuleu cia bel Tonzang a om in ah zo lo in taimang in ah, a Tonzang a do kik nop man a thangpai ei cia galkapte tawh kipawlpawl uh in maw. A tua zong a do kei takpi uh leh lah amau le amau kituisa buah lel in teh maw. Tua dan hi, a zo len do sawm kei ci hi kei in ah, Tonzang do nuam lua galkapte tawh kipawlpawl uh in maw. A zo lente hong do sawm kei tentan ci zong hi kei zong bilbel in maw. Tonzang a Zo Maw Mung pen thal nuam a kitomtom uh in ah, tun May kha nai mahmah tai ven, 24 te kum nih a cing di ven. Tua ma ding a ci uh ci ven, a meeting uh maw. Tua in tua tengah a sep kei zel leh lah amau a wa a meeting khawng uh a teng a zuau bulompi tawh a ia supporter teng i USA khawng a om teng maw, ZPCC khawng uh, ZIUSA khawng maw. Tuate khem zel suak ding in ah a sep kei uh leh hong nak zumhuai mahmah in teh zong tun zumhuai sa mai zong bang hiam cih leh Bukphil lam khawng a CC ten galkap ding khawng kaih khawngte a ZRA ten awlmawh uh sa kei mawk ing, lamdang sa ing tua maw. Bang hiam cih leh a tua lamah gal om den kei napi in a singgial peuh ah galkap koih tentan maw, a zampi peuh ah a tua a paina munah dai bang hi leh lawi dai sial dai khawng a phutna munah dai a kikai ve. Amau tua ta dai kai dia om ding, tua ta om ding e na ci a. A zawi a pan ding maw? A zawi a pan ding e. A sa suahna munah pang kei leh sa koi ci mat ding na ci a. Sa bang hi leh i hawlte a suahna ding mun ah hong kipangsak hi ve na ci a. Tua banga amah a sa suahna ding munah pang lo, a sa suah loh dingah pang kei mawk a, tuate Zogam it kici thei ding maw na ci. Tua hi na zuau bulompi vive tawh om mawk uh e maw. Tua hi na a Tonzang luhna dinga zong Tedim a te tawh kio kei le zong a tutan vei luh lo kei koi cih ding na ci a. Bang gel mawk uh na ci a. Tua hi ve ka cih. Sum bawl sum zuak ding cih khawng bek ngaihsunsun mawk uh ai tam a ci kai ve. Tua hi na, tu ciangciang bel nung khawnga ei Zomite kilemna ding bawlna khawnga a genna, tu ciangciang Zoland le ZRA te kikap kei cih kan ka kikap lo ding amau. Tua rante pawl nam hi lo ina, tikha om cip ding ina, a inn lam ding mawtaw khawng nei ding ina, Manipur lam bek tawh kizom zialzial ding cih ngim hi lele maw amau. Tua hi na, a diakdiak a Tedim myone sunga te a din pilhuai sa mahmah hi. Bang hiam cih leh a ZRA ten a Zomi huam ci kankan ina, bangmah la hi lo napi in, a bangmah thei lo hi an lang khawng, le zang khawng, tate hi a Tuithang khawng ahi zonga, tate Lamzang khawng e, Gawng khawng e, a tui langa kuam teng khawng ina ZRA panpih mawk e. Gal le sa tung le ZRA ten a hu hi a hu lopi na ci a, Buhpil khawng, Thalmual khawng, Phaiza khawng e. Hi Tuisanzang kuam Tedim myone lompi teng e. A taktak a a dinpih ngam ding kisam e maw na ci a. Tun Zoland te bang om lo vilvel hi leh CNF ten zawh thu zawh lo thu lo ren Tedim khawng kap le kima khuate khawng a bukna nei din galkap ten va leng tawh khiat mang lel dina. Amau zawh lo hang pawmawh lo, iang a thuak ding puang. Ei Zomi buppi tai vin na ci a. A Zoland om mana amau deih bang lut thei lo mana Tedim myone a thuak kha lo hi lam pen tel thei lo ina. ZRA khawng panpih vaivai hi. Na ui khat thang viau vau te khawng uh e. Na ci hia? Na Suan Khan Kim te khawng uh, na Thang Khawm Pau Phek Phak te khawng uh maw? Tua te khawng vok no kum khawi khang thei lo bang, el al khat bang eng ciakciak dia le maw? Tun, hoi khat, zawh kuan nading hi ta ni na, minute nai tawm khat thugen sau pian tan maw? Ken tua i gen teng i a tu cho danin ken hong gen tua khit ciang nang khup nang nei in maw? Tua tawh man ni aw. Hi ko video, i video pen hong en khempeuh, Zomi a za khempeuh in ko deihna lian a pen Zomi sungah thuman nungta ding cih ka deih ngiatna uh maw? Tua hi ciangin the truth mah de. Ko hun tawh kidawk a thupiangte gen toto ka hih manun ah hih tawh kisai pen ko i hoihsakna thuman hi, thuman lo hi cih pen bel ko i target ka gimna, ka tupna uh hi. In a hoihte hoih, a hoih lote hoih lo hong ci ding maw? Tua le thumante thuman hong ci ding, a man lote man kei hong ci ding hi ung cih pen bel a kuamah tekin hong theisiam un. Tuni ka genna, ka gente uh pen bel, Lotdaw a Cingngaihmangte vai maw, Zomi sungah ZNP party sung pan nidang a kipan i gen toto ahi party tu laitaka Min Aung Hlaing tawh kipawl uh zong pen Zomi bup in met nading khat zong om lo ding hi cih dan mah a, amau pen Lotdaw ah White House ah ci pang ni, Lotdaw ah hong tu dingin a iang amau kha sum sang ding, tua pen amau innkuan bekin, amau bekin hamphatna hong nei dingin a, Tedim Tonzang Zogam ah pen bel nang sem thei tuan lo ding uh hi cih pen mipi in i telsiam kul maw? Hih tawh kisai pen bel, mipi phattuamna ding khat zong om lo hi, nidang a kipan i gengen maw? Tua hi na in amau i party min le Zomi cih khat pen min bel hing lengleng ding, tua level ciang maw? In tua khit ciangin a, hi Sia Kham Khualte maw, Doctor Gin Khan Khual ci ni, Sia Khual i thugen pen bel man het lo hi maw, in Lai Siangtho tawh kituak ngiat lo hi, kituak lo cih khit nungsang pen bel Sia Khual a zong, Doctor Khual a zong man veve, a nia man veve cih pen mipi lam pan zong i man veve lo tuak a nia, tua pen theisiam ding kisam. In Doctor Gin Khan Khual thugen pen bel upna tawh kisai ahih leh man ding, man thei, ok. A hiang Pasian tawh kisai, Pasian lian, Pasian thu, Pasian i personal ci pang ni, mihing bang hi leh tua i vai a gen ahih ciangin ah man ngiat lo. Doctor Gin Khan Khual thugen man vet lo hi cih pen bel, hong theisak nuam ing. In tua le, PDA te pen bel, Zogam ah pen bel amau phuaisi neu khat, mi malin tawm in ah, amau pen bel ZRA ten zong maingap, Mai ngap maw, mai ngap ai cianga hawl kiakia. Amau zong mun ngah nuam. A mun ding uh pen hamsa mahmah ta maw, PDA te pen bel, hi tawh kisai a pen bel kei muhna Zomi khat mai hi ciangin ah. A CNA te tawh kipawl dia, a CNA te gei va om liang ding la, a nuam khin khol lo ding ai ciangin ah. In amau pen bel thu hoihtak ngaihsun hen la, Zo mumung tawh zong hoihtak mah in mahamei ahi ciangun hoihtakin kilem thei lo hoih maw. Kilem thei lo hoih ai kei leh Zolente mahmah tawh zong mede khat peuhpeuh. ZRA te tawh zong e maw. In khat peuhpeuh bel amau a belh uh, a kizop uh hoih kul limlim tua ai kei leh lawmten nawk khia mang ding maw. I cih pen bel theihsa in tua dan hi na tu lo, tua teng ci pon ni na maw. In nang khupna dan tua i gen tenga kipan mede. In mipi in a telsiam di tua i thu gente mede. Ai zong gen hi di, gen uh leh. Tua tawh mansak ni tuni. Mipi tel theih ding bel Pasian thu bel biakna siaten thu a gen tek hi na ai zong min bangbang hong ci zong ei upna tungah i kingak ding thupi pen e maw. Nang upna ciacia khong kicihsak sang nang na upna pen a kip ding tua lele maw. David in Goliath zo ding cih upna a neih mana zo zo le laih cia maw. Tua mahmah i galte bangzah ta in that ta le zong ei tungah kimuanna confident neih ding maw. Tua hi peuh leh Pasian thu ahi zong leitung thu ah i do galte pen kizo lel ding maw. Tua hi na min bangzah tang vaih di kali thuap 70 a ngah zong in ah a lungsim hoih hoih lo khat i thugen pen i san khak le ei tung suk mahmah na lianpi kingah kha ding e maw. Tua hi na Pasian mah mitsuana i pai ding gol thu neu thu i ken maw. Pil thu ai thu i kei ne ei upna tungah i kingak theih ding maw. Tua thupi sa ing ei. Tua ci phot ni tuni a tom in ah. Ok. Topa thupha.